Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimina wal mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu habibu rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin imamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para asatidz, para guru-guru agama, juga para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, sholawat serta ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih menyambung pembicaraan kita dari kitab Lubabul Hadits lil Imam As-Suyuti rahimahullah, wa nafa'ana bih wa bi ulumihi wa bi asrarih fid din wad dunya wal akhirah, di mana kita sudah sampai kepada bab tentang fadilat tawadhu. Dalam syarah dari Lubabil Hadits, yaitu Tanqihul Qaulil Hadits lil Imam Nawawi Al-Bantani, beliau mengatakan, wa fil ihya qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan dalam kitab Ihya bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi, bagi sahabat-sahabat sidin, yauman, suatu hari. Ujar baginda Nabi, mali la ara alaikum halawatal ibadah, apa gerangan bagiku tidak melihat aku atas kalian manisnya ibadah. Kenapa aku ini kada melihat Tuhan kami nyaman beribadat? Nabi tahu berzikir kesana kemari pikiran, kadang aja nasyid berkuciak-kuciak. Nah, saya kira kita merasakan asik dalam berzikir. Nah, saya kira kita merasakan manis dalam berzikir dibantu dengan irama nasyid. Tapi nangaran hati kita nih mahayabang, kasana kemari mengembaranya hati, jasmani aja di sini, pikiran, hati manakah? Malahan asa lapah, asa uyuh, asa panat. Kenapa sebabnya nah? Ujar Nabi, aku nih kadang melihat ikam, bubuhan ikam nih manis ibadah. Qalu, berkata para sahabat, wa ma halawatul ibadah, apa gerangan manisnya ibadah itu ya Rasulullah? Artinya, nah penggerak manis ibadah tuh bila baisin itu, maka ibadah itu akan terasa lezat, terasa asik, terasa nyaman. Qala, berkata baginda Nabi, manisnya ibadah itu adalah at-tawadhu, sifat tawadhu. Jadi kalau kita diberi Allah sifat tawadhu, maka kita akan merasakan asik dalam beribadah, manis dalam beribadah, lezat dalam ibadah. Sebaliknya kalau kita punya sifat sombong, nah kita akan tertegah daripada merasakan lezatnya ibadah. Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq, selagi akan aku palingkan daripada memahami, melihat, bahkan merasakan daripada tanda-tanda keberadaanku, ujar Allah, orang-orang yang sombong, orang yang kada merasakan keberadaan Allah, kada akan merasakan lezatnya ibadah. Dan orang-orang sombong akan dipalingkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam apa hajainya hendak
memaksakan diri untuk mengingat Allah kada akan kawa, karena Allah akan palingkan dia. Ini Al-Quran, sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Orang-orang sombong akan Allah palingkan. Nah, itu sudah janji Allah. Jadi bila selama sombong itu ada di hati kita, kita akan berat untuk melakukan ibadah. Kalaupun manggawi, kita kada akan diberi manisnya ibadah, kita kada akan merasakan lezatnya ibadah itu. Wa qala Ibnu Hajar hadza haditsun gharib. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam afdalul ibadah at-tawadhu. Paling afdal ibadah itu adalah tawadhu. Tentu kalau kita sombong, ibadah kita kada akan bernilai di sisi Allah. Kalau kita sombong, kada akan ada nilainya ibadah kita. Malahan Nabi mengatakan, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibrin, atau kama qala Rasul. Kada akan masuk surga seseorang yang ada di hatinya seberat biji sesawi daripada kesombongan. Selama sombong masih ada di diri, kita kada akan bisa masuk ke dalam surganya Allah. Bagi orang-orang yang beruntung, yang dikehendaki Allah, dipilih oleh Allah, maka sebelum meninggal dunia, sebelum roh ini berpisah daripada jasad, Allah akan menolong dia untuk menghilangkan kesombongannya di dunia ini, sehingga ketika dia sudah wafat, meninggal dunia, sombong gak ada lagi. Tapi bagi orang-orang yang kurang beruntung, namun telah tercatat dalam ilmu Allah, ketetapan Allah, dia memang ahli surga, maka kesombongan itu akan Allah hilangkan, tapi dengan dibakar api neraka. Jadi disinggah dulu ke neraka, dibakar Tuhan dahulu sampai kesombongan itu hilang, akan Allah angkat. Pokoknya selama sombong masih ada, kada akan bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ingat bagaimana iblis laknatullah alaih. Iblis itu beribadat di atas langit puluhan ribu tahun. Dalam kitab Hasyiyah Sawi li Tafsiril Jalalain disebutkan bahwa tidak ada tempat sejengkal pun di langit yang begitu luas, melainkan iblis pernah sujud kepada Allah di tempat itu. Langit yang begitu luas toh, nang kada ada berujung toh, iblis papak lilip sujud lawan Allah di tempat itu, daripada banyaknya sujud iblis kepada Allah, banyaknya ibadah iblis lawan Allah. Puluhan ribu tahun iblis beribadat lawan Allah, bahkan ada mengatakan ratusan ribu, artinya lawas. Namun kita masjid tang halus nih aja asa kada lilip lagi, nah asa kada lilip lagi beribadah lawan Allah, paling dibuncis itu di masjid nang halus saja nenek dibanding masjid lain kan, banding masjid Saadah, apalagi masjid Akbar, gana ada paparakan masjid kita nang ini, masjid kita nih ya tuh sujud dan Allah kita kada lilip daripada sedikitnya. Iblis langit nang begitu luas, kada ada tempat sakilan pun kada ada, melainkan iblis pernah sujud di situ. Tapi apa akhir kehidupan, akhir keadaan si iblis itu? Dia menjadi makhluk yang dilaknat oleh Allah. Dulunya yang bernama Azazil berubah menjadi iblis karena satu, yaitu sombong. Sombong kada mau mengikuti perintah Allah untuk sujud kepada Nabiullah Adam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Sekian puluh ribu tahun sujud kepada Allah. Ketika Allah menciptakan Sayyiduna Adam, iblis enggan sujud. Dia merasa lebih baik daripada Adam alaihi salatu wassalam. Akhirnya dilaknat oleh Allah. Allah mengatakan, ma manaka alla tasjuda idh amartuk. Apa
apa yang mencegah engkau bahwa engkau sujud? Idh amartuk, ketika aku yang menyuruh ya Tuhan. Jangan memandang Adamnya, tapi pandang akunya. Idh amartuk, ketika aku yang menyuruh. Tapi iblis sudah dikuasai kesombongan. Nya kada memandang Allah lagi, nah dipandangnya Adam. Ana khairum minhu, aku kada pantas untuk sujud lawan Adam wahai Tuhan, karena aku lebih baik daripada Adam. Khalaqtahu min nar wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan Adam daripada tanah, sedangkan aku dari api. Tanah sifatnya gelap, tanah sifatnya di bawah, sedangkan api sifatnya terang, api sifatnya membumbung naik ke atas. Perasaan iblis toh. Padahal lamun kita hakun banyak tanah, hakun banyak api. Hah? Untung banyak tanah, untung banyak api. Hah? Tapi kias nang salah si iblis, kan gara-gara sombong aja dilaknat oleh Allah. Padahal Allah sudah mengatakan idh amartuk, ketika aku nang menyuruh. Jangan memandang Adamnya, tapi pandang suruhan akunya aja Tuhan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi kita sangat penting untuk berusaha membersihkan hati kita daripada sifat sombong itu. Guru kita mengatakan, nah salah satu cara agar bisa menghilangkan kesombongan itu, kita dengan bujur-bujur memikirkan dua hal nah dipikirkan, diresapi, ini di otak nih bujur-bujur nah tertanam nah, bahasa ini didoktrin nah, bahasa ini didoktrin nah, cara kawa disugesti nah, di pikiran ini nah, dua ini nah. Yang pertama, bila aku sombong, ketika aku sombong, ketika aku merasa lebih hebat dari orang lain, ketika aku merasa lebih baik dari orang lain, pertama, aku ini sama dengan iblis. Aku sama lawan iblis. Nah, kita disamakan lawan sapi aja sarit. Ikam sapi bakal lahian sakot tak? Ikam kambing bakal lahian itu. Tapi ketika kita sombong, sadarlah kita, ketika itu kita sederajat dengan iblis, sama dengan iblis. Itu didoktrin bujur, nah, ditanamkan di pikiran tuh. Yang kedua, ketika aku sombong, aku ini menjadi makhluk yang dikutuk oleh Allah, dilaknat oleh Allah, sebagaimana iblis dilaknat, dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini dua pikirannya aja nah tertanam di otak. Sekira membuangi sifat sombong. Bila ada hingga pulang, usahakan pulang ada kawapang ngaran nafsu ini. Cuma dua tuh kita tanamkan bujur-bujur di pikiran. Ketika dihinggapi rasa sombong sudah, karena merasanya orang sombong tuh bisa sebab harta, bisa sebab ketampanan, yalah, bisa sebab ilmu. Itu sebab-sebab sombong tuh, harta, ilmu, nasab, anak buah. Itu sebab-sebab sombong aja tuh, ketampanan atau kecantikan. Banyak orang sombong gara-gara nang perkara-perkara tadi. Binian merasa pambungasnya di kampung. Misalnya tuh turun aja baju pas pahara tuh sudah baju perasaannya aneh, kok ini pambungasnya misalnya kalinya ada nang menyamai baju, bulik misalin nih kan baju aja kada hendak disamai, baju kada hendak disamai, supan gengsi turun derajat jarnya. Nah, orang sombong nih tuh. Nah, jadi satu, kita sudah kenal artinya tentang sombong dan bagaimana cara untuk menghilangkan kesombongan itu. Itu ngarannya takhalli, ngarannya membersihkan diri dari sifat yang kada baik. Itu takhalli, satu tahapan sudah.
Kemudian sesudah bersih diri ibaratnya itu sudah mandi nih. Ini bab terakhir hadis terakhir dari bab tawadhu nih. Nah, sudah mandi apa bah mandi itu apa? Bapakayan galak. Bapakayan galak. Mun hendak menghadap orang besar. Nah, bapakayan itu bahasa nu tahalli ngarannya, tahalli, berhias diri. Nah, berhias diri dengan sifat nang dikatujui Allah, sifat nang dicintai Allah, yaitu salah satunya adalah at-tawadhu. Tawadhu, lawanan sombong tadi. Nah, tawadhu apa? Harus kenal kita tawadhu itu. Kalau ada tahu tawadhu macam apa kita hendak mengamalkan atau arti berusaha sekira diri ini bersifat tawadhu. Tawadhu itu bukan dimuntung, aku tawadhu, ada. Tawadhu itu bukan diucapkan, aku orang hina, aku orang bungol, ada kayak itu. Lain tawadhu itu. Tawadhu itu bukan tazallul, bukan merendahkan diri. Misalnya ada seorang guru, misalnya seorang paguruan nih, hendak dibilang tawadhu oleh murid-muridnya, lalu si guru ini menyurungkan sandal lawan si murid, lain tawadhu gitu. Lain tawadhu itu tazallul gitu, tazallul. Jadi artinya tawadhu itu bukan sifat, bukan yang diucapkan aku hina, suara nih, aku bungol misalnya, bukan itu tawadhu. Tawadhu bukan di perbuatan, apalagi nang sifatnya menghinakan diri, ada. Bukan nang sifatnya itu nang membuat kita pandang orang hina, sekira orang menganggap kita hina. Agama kada mengajarkan itu. Jangan salahkan orang kalau orang menghina kita, kalau memang perbuatan kita memang mengarahkan orang untuk beranggapan seperti itu. Tuan guru misalnya, maaf nih tuan guru misalnya, hendak dibilang tawadhu si tuan guru nih, tolakai ke pasar, besalawar, bebaju kaos, baju kaos tangan handap kada bakopiah. Wah, tawadhunya guru itu aja. Lain itu. Itu merusak muruah. Merusak muruah itu. Bila muruah rusak, kada adil lagi. Bila kada adil, dalam fikih itu kada sah. Jadi saksi nikah kada sah. Bagi tuan guru, lain kedudukan. Orang pasar hendak kada bakopiah kah? Kada jadi masalah. Tapi bagi guru, pian bayangkan aja guru kita, ayahanda pengasuh Nurul Muhibin tuh nasiden, duduk tuh lak ke pasar kada bakopiah, baju handap, rusak kada muruah asidin. Bayangkan rusak kada muruah asidin. Dalam fikih itu malahan tuan guru itu duduk di warung aja duduk di warung rusak muruah. Apalagi warung pasar. Umpat dia bepandir nang ada karuan, itu rusak muruah. Kecuali terdesak dalam darurat, misalnya waktu musafir, misalnya singgah di warung di jalan, ada kawain itu darurat musafir itu sembahyang aja boleh di kasar, sembahyangnya boleh di jama'. Amun misalnya nang kayak di kampung nih, mau warung si guru. Saya kira dipandang orang hina, tawadhu ada nih tuh, lain tawadhu nih tuh, lain tawadhu. Orang jablay ya pulang, lain tawadhu. Nah jadi apa tawadhu itu? Jadi tawadhu bukan di muntung, bukan di perbuatan. Nah tawadhu itu sekali lagi, tawadhu itu menyadari hakikat diri yang sebenarnya. Nah, hakikat diri yang sebenarnya itu pertama hina. Falyanzuril insan mimma
khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Hendaklah manusia memikirkan dari apa dia diciptakan. Manusia diciptakan dari air yang memancar dari tulang sulbi dan tulang rusuk. Artinya asal kejadian kita tuh, nah kita pikirkan dari sesuatu yang hina. Air mani itu menurut mazhab di luar Imam Syafi'i itu najis. Mazhab kita Syafi'i aja mengatakan air mani itu rigat suci, rigat tapi suci. Tapi di luar mazhab kita, di antara mazhabul arba'ah, ada yang berpendapat air mani itu najisun, najis. Nah, jadi kita pikirkan asal kejadian kita aja dari sesuatu yang hina. Kenapa kita hendak berhara-hara? Kenapa kita merasa mulia? Dan kemana-mana kita nah membawa sesuatu yang hina. Kita ini nang maulah baik ini kulimbit saja, kulit saja, lain pada kulit. Darah najis. Kenapa nang keluar dari dalam diri kita hukumnya najis kada? Darah najis, nanah najis. Bahkan sesuatu yang suci bila masuk ke awak kita keluar najis tak? Keluar najis. Kada najis rigat, misalnya makanan kita lumuk dimuntong, nah amun di sekadar dimuntong aja kita luak, siapa hakun memakan? Kecuali ada seorang muhibin bener kita seperti para misalnya bubuhan kayak bubuhan para habai, para ulama itu kan. Nah, itu dasar muhibin benar tuh. Amun Rasulullah ada kisah Rasulullah suci. Amun baginda Nabi saja berdahak aja ada sampai ke tanah, rebutakan bubuhan sahabat sampai bakalahian. Nah, dalam Sahih Bukhari itu darah Nabi diminum, bahkan kamih Nabi diminum, karena Nabi itu suci zahiran wa batina, zahir batin. Amun kita nang masuk ke muntung aja kada ditagok rigat sudah, apalagi masuk ke dalam parut sudah muntah najis. Nang keluar jalan muntung toh, apalagi mau keluar jalan bawah baginnya nah, daripada rigatnya kita. Asal kejadian kita dari sesuatu yang hina, kemana-mana membawa nang hina, dan akan kembali menjadi bangkai nang hina. Nah, bila sudah merasa kayak itu hakikat diri kita hina, maka jangan merasa terhina apabila dihina. Itu intinya. Bahasa guru sekumpul toh jangan tersinggung. Bila tersinggung ujar sidin alamat sombong, ngat bener ulun tuh. Tersinggung alamat sombong ya sidin. Bila orang tuh merasa mulia, itulah keseruan. Nah, aku ini saya duduk di tawing halat nih, sampai ke tempat seruan orang kada hira-hiran nun seorang duduk tak kebunjo pulang, duduk tak kebunjo. Tersinggung bulik kada ketahuan, ada dihormati orang situ aja. Ada juga orang yang merasa sombong dengan bacaannya, dengan ilmunya, dengan kelebihannya. Bila masjid kalanggar hingga hendak jadi imam aja. Bila orang jadi imam dah kon ada itu, tapi di sana bang jauh. Begitu sampai melanggar ternyata orang namanya iki bulik atau muparakah, merasa paiyanya tuh bang. Kita tuh asal makhrajnya aja, karena tabida antara jim, zal, dha, ya sudah. Ibarat kita orang berpandir bahasa Arab tuh, ibarat kita orang Arab berpandir tahu artinya tuh paham. Nang kadzalika jazaa'ul zalimin, ya sudah. Kadang nang pukul barata huruf tuh kadzalika jazaa'ul zalimin. Nah, itu pukul barata itu kadzalika jazaa'ul zalimin. Adakah wabang seandainya kefasihan itu menunjukkan kemuliaan seseorang, Nabi Harun lebih mulia daripada Nabi Musa. Tapi sepakat ulama Nabi Musa itu lebih mulia dari Nabi Harun.
Karena Nabi Musa termasuk ulul azmi, sementara Nabi Harun itu ada masuk ulul azmi. Sedangkan di Quran jelas Nabi Musa mengatakan huwa absahu minni lisana. Harun itu lebih fasih Tuhanai lisannya daripada ulun. Ulun pilat, lebih fasih bacaan. Nah, jadi bila dihina orang jangan tersinggung. Bila tersinggung sombong kita, bandak disombong kita. Itu yang pertama. Itu sifat diri. Yang kedua sifat diri itu al-jahlu, bodoh. Innahu kana zaluman jahula. Malahan dengan jahul itu sigat mubalaghah, sangat bodoh. Bahasa kampungnya, minta maaf ulun, bahasa kampungnya jahul itu tambuk. Itu sangat bodoh kita nih, sangat bodoh. Karena Nabi menyuruh kita mengaji itu, menuntut ilmu itu mulai buayan sampai liang lahat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Amun tapi alhamdulillah pian seandainya pian ni bandak di Sumbung, pian kada akan hakun, kada akan mau hadir ke majelis ilmu. Orang yang banyak di Sumbungnya merasa sudah alim, merasa sudah pintar, kada akan lagi majelis ilmu, ada hakun lagi ke majelis ilmu, ada hakun lagi merasa pintar, sudah merasa alim sudah. Lihat di sekumpul tuh, bahari waktu guru sekumpul tuh, nang hadir tuh ada orang biasa ada di muka nah, bebulang-bulang bertaan ada almarhum guru Rasyad dan lebih tua dari guru sekumpul. Bahkan ada nang guru nang malah jadi guru sekumpul, di antaranya Syekh Salman Jalil, peguruan dari guru sekumpul nang puluhan tahun mengaji di Makkah. Guru sekumpul ada pernah ke Makkah mengaji di Martapura aja, ke Bangil Sidin juga nggak ada begana ada. Tapi guru Sidin, guru Salman Jalil nang puluhan tahun di Makkah malah jadi guru sekumpul pulang. Umur tatu jauh 30 tahun beda lan guru sekumpul. Umpat duduk berkitab juga nah, mencatat juga nah. Malahan benyubak guru sekumpul si dina pemulaan meminum. Ulun melihat seorang waktu di mengaji di Martapura melihat nah tawadunya sidin. Guru syukur, ada guru usub, ada guru ayan rantau, nah bejijir nah mulai situ sepanjang guru-guru hajan ini almarhum guru danau itu sidin di luar tawadunya sidin, karena sidin waktu itu bertakun lawan guru saum di mana ulun guru pian reda, ulun duduk mengaji wadah pian kami sigit juakah kayak guru-guru lain ranai guru sekumpul waduh jago di bawah pohon mangga itu aja. Ada kalau di halaman sekumpul tuh pohon mangga, guru danau saban minggu bila hadir ke pengajian guru sekumpul di situ tupang sampai kada pernah absen hadir dalam pengajian sekumpul sampai guru meninggal. Nah, artinya nang di muka nang ini nih nang masyur-masyurnya nang kada ketahuan daripada ulama-ulama tuh banyak benar juga mengaji sekumpul tuh nang di luar-luar, nang di halaman. Karena orang menyadari hakikat diri seorang nena, hakikat diri seorang itu bodoh, kada ada ilmu sama sekali. Amun bandak disumbung, merasa diri alim, merasa diri pintar, ada betahakun. Jangankan tolak ke majelis, pengajian di kampung aja sidin turun. Pada guru nah mendatangi ada nang busapida berhujan-hujan guru nih datang pengajian yang dilanggar di masjid yang di kampung, orang di higa rumah langgar di higa rumah masjid turun, padahal apa pengajian sekadar antara maghrib isya. Hadir di pengajian itu bukan hanya ilmu yang didapat tapi pahala. Sekadar duduk di majelis ilmu lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Iya tuh turun sidin, kada umpat sidin, bulik, isa hanyar becungol pulang. Kira-kira adalah nang kayak itu adalah, ada dalih berarti ulun tuh salah, ada kada?
Kenapa mati kayak itu? Kan karena ada nih, ada sombong. Sa'asrifu an ayatiyal ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Allah nama malingakan. Nyata-nyata bila duduk di majelis sudah dapat pahala singganalan lebih baik daripada 1000 rakaat sunat. Mun kita manggu samalaman gak ada tuntung nih tok. Iya tuinya menghindar, itunya berjauh. Allah nama malingakan itu. Karena janji Allah dalam Al-Qur'an, akan aku palingkan orang-orang yang sombong itu Tuhan. Jadi kalau kita banyak ditawadhu, sadari sifat diri kita nang sebujurannya nih. Nang kedua nih, kita ini jahil. Maka jangan enggan untuk menuntut ilmu. Karena orang-orang yang menuntut ilmu ini orang-orang pilihan. Man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma faqad salaka tariqal jannah. Siapa berjalan di satu jalan yang dia tuntut pada jalan itu ilmu, maka sungguh dia berjalan menuju surganya Allah. Ke surga cagaran orang nang mati dalam keadaan statusnya sebagai penuntut ilmu, walaupun matinya itu di atas ranjangnya syahid, dan dia termasuk orang dibebaskan Allah dari api neraka. Ini hatinya nih selalu niat terpasang untuk menuntut ilmu. Lalu sidin garing, gak ada kau lagi hadir, meninggal di atas tilam paribasanya karena niatnya tuh selalu hendak aja menuntut ilmu terus nih, mati syahid karena statusnya sebagai penuntut ilmu. Mudahan Allah selalu membukakan hati kita nih, nah saya kira terus menuntut ilmu sampai meninggal, sampai mati jangan beampihan menuntut ilmu tuh. Wadah guru siapakah, majlis manakah nang penting nang diajarkan itu adalah syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu aja harapan kita tuh.